Iya. Wow. Ya benar ya, sih. Eci, Eci ya. Eci. Udah balik ya? Oh, udah balik, Bang. Apa yang udah Yang balik? punya Eci tadi. Lah itu. Eh, emang pindah? Nah. Iya. Ya. Saya kira tadi di tengah. Ya, pindah. Ya, matanya, Bang. Ya, nggak Silo, Bang, silo. Lo nggak dikasih amplop merah ya? Ayo, ayo punya ondel-ondel kita bawain. Bukan ondel ya? Iya. Ngibing kali, ngibing di sini. Hah? Ayo dong yang punya Tomang. Tomang ya, yang punya Iya, Tomang Bang. juga ya. Nah, Betawi bisa, Bang. Ngomongnya si orang. Ora. Iya, nongkrongnya di Eci. Iya, anak Tomang. Nggak enak kalau lagu ondel-ondel tuh malahnya bukan dari Gabang. Bukan dari Gabang. Dari mana? Dari Kromong. Oh iya. Bisa aja. Coba dari Gabang, coba dari Gabang. Oh, kayaknya kurang enak, Pak. Nggak enak ya? Kurang enak. Dari Kromong coba. Dari Kromong? Oh, udah biasa. Udah biasa. Oh, dari Kromong dulu ya. Tongkat kok, tong, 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 tong. Ngerjain tongkat kok. Coba dari trompet ya. Masih bisa, Bang. Masih enak. Coba ngetrek. Masuknya di mana, Bang? Siap. Ayo. Yuk, kita nonton ondel-ondel. Ini manggilnya apa, Bang? Oh, oh, ya. Oh, oh, oh. Yang punya ondel-ondel. Ondel-ondel bercinta, ininya lepokoan. Yang orang pada kebingungan. Disiramin air comberan. Yang punya Tomang. Yuk kita nonton.